Por muchos años fui un consejero de campamento durante las noches en los Muskoka. Lo amé más que cualquier trabajo que he tenido, a pesar de la paga inexistente, los campistas molestos, los días largos y las noches cortas, la comida de mierda, etcétera. Aún así, pude contar muchas historias de terror. No había nada mejor que estar alrededor de una fogata apagada con un puñado de niños de secundaria que demandaban las peores y más sangrientas historias que sabía. Y las conté todas. La niñera y la casa de payaso espeluznante, el conductor y el despachador de gasolina horripilante, la mujer y su perro que lamía, el amigo por correspondencia. Procurando siempre guardar mis mejores historias para los viajes por la noche que hacíamos en el parque Algonquin, cuando los días se pasaban en canoa por lagos prístinos y las noches se pasaban alrededor de la fogata cantando y quemando matones, haciendo más ruido que nunca. Una vez que los niños se calmaban, yo proseguía a contarles las historias de un acostador en el bosque con una cara tan horrible que paralizaba a todas sus víctimas del miedo, o del grupo de campistas que decidió pasar la noche frente al lago de un asilo para enfermos mentales que estaba abandonado. O quizás no. En esta noche particular había terminado los cuentos, insistiendo una vez más con que todos eran ciertos, y envié a los campistas a sus tiendas. Había sido un día exhaustivo y ninguno de los 6 niños estaba de humor para quedarse hasta más tarde, igual que mi amiga consejera, que también decidió irse a dormir, dejándome solo en un tronco caído junto a la fogata apagada. Tomé un respiro profundo del aire fresco con esencia fina y miré el lago. La luna parcial se reflejaba en la luz cristalina del lago, y en el otro lado podía ver acantilados de muchísimos metros de altura. Consideré que podíamos ir en canoa, escalar un par de docenas de pies y hacer saltos de acantilados. Y sonreí porque obviamente el director del campamento me sacaría la cabeza si hacíamos eso. Claro está, si es que el director se enteraba. Fue entonces que un movimiento en la punta de los acantilados atrajo mi vista. Había una pequeña luz flotando a lo largo del pico. Luz que primero pensé que era una estrella, pero esta era más grande y tenía un resplandor casi dorado. Lentamente se movía hacia atrás y adelante, formando una especie de arco pequeño. Mientras permanecía sentado, yo la miraba. Y entonces apareció otra junto a la primera, flotando de la misma manera, proyectando ese arco a lo largo de la punta del acantilado, y luego surgió otra y una más, y mi estómago cayó a mis pies. Tomé mi bolso, saqué mi cámara digital, la enfoqué en los pequeños orbes resplandecientes usando la función de zoom y las conté. Las conté y las conté de nuevo y ¡oh mierda! Me levanté lo más rápido que pude y corrí hacia las tiendas. Chicos, despierten, debemos irnos. Había movimiento en las tiendas y luego tuve 7 cabezas confundidas mirándome. Mi co-consejera tenía una mezcla de preocupación y rabia pura. Odio hacer esto, continué, pero las nubes están viéndose muy amenazadoras. Es posible que una gran tormenta se esté acercando y si nos atrapa arruinará nuestro viaje. Laura, mi consejera, preguntó que si estaba hablando en serio, porque estábamos a mitad del bosque y ¿a dónde podríamos ir? Saqué un mapa y una linterna en mi bolso. Hay una estación de guardabosques a unos kilómetros al sur. Tracé el camino en el mapa con mi dedo. Si nos damos prisa podemos llegar ahí en un par de horas. Obviamente los campistas gruñeron en desaprobación, pidiendo que fuéramos otro día, que fuéramos mañana. ¡No!, grité. Mi voz hizo eco a través del lago, por lo que bajé el tono.
Pronto, empaquen todo y vámonos. Y yo les contaré una historia en el camino. Y créanme, es la mejor historia que tengo. Gracias a Dios, eso pareció apresurarlos y después de menos de 10 minutos las tiendas estaban guardadas y habíamos empezado nuestra excursión en el bosque con solo la guía de linternas pequeñas. Una vez estuve seguro de que nos estábamos moviendo un paso rápido, me permití relajarme y empezar a contar mi historia de fogata favorita. Siglos antes de que los europeos llegaran al país, este estaba poblado con personas de las primeras naciones. Habían hecho sus viajes a través de Canadá occidental siguiendo los rastros de migración de grandes animales como el búfalo o el bisonte. Al final, llegaron a Ontario. En ese punto, se separaron en grupos más pequeños de viajeros, cada uno buscando una sección de tierra para tomarla. La leyenda dice que un grupo, conformado de unos 20 hombres, mujeres y niños, se había aventurado en esta misma área para buscar un lugar al que pudieran llamar su hogar. Aunque ni siquiera era finales de octubre, el clima había dado un giro abrupto y, mientras el grupo viajaba por el lago, una tormenta de nieve los golpeó. Dentro de una hora, el grupo se encontró ante nieve cegadora y temperaturas de menos de 0 grados. La ropa que tenían puesta había sido fabricada para el otoño, no para este tipo de clima, y no había chaquetas de ganso canadiense en esa época, pero ellos, sí, adelante, no tenían otra opción. La noche estaba cayendo cuando llegaron al farol de un acantilado, el cual se elevaba sobre un lago frío y agitado. No había nada que parar a este grupo. Morirían si no pasaban los acantilados, pero con la oscuridad levantándose y la nieve cayendo más fuerte, la visibilidad era casi inexistente. Así que uno de los ancianos tuvo una idea. Usando el poco de queroseno que tenían, encendió una linterna para cada uno de los viajeros e hizo que las llevaran frente a ellos. No para que pudieran ver los acantilados, sino para que pudieran ver quién estaba delante suyo, permitiendo que todos se siguieran entre sí a través de los anchos riscos. Con el más fuerte de los hombres llevando la delantera, el grupo empezó a cruzar los acantilados. La nieve, congelada y mojada, empapó cada hueso de sus cuerpos. El viento duro enfriaba cada piel expuesta y amenazaba con empujarlos justo hacia la piedra. Su camino no era más ancho que un par de pies y hubiera sido resbaladizo hasta para las mejores botas de montar o mocasines extravagantes. Lentamente, laboriosa y lentamente, llegaron hasta el final de los acantilados, rezando porque lo que estuviera en el otro lado pudiera refugiarlos de la intensa tormenta. Estaban a media altura, cientos de pies sobre el lago, aunque estaba muy lejos de sus miradas. De hecho, todo lo que podían ver en esa tormenta cegadora era la linterna frente a ellos, actuando como un faro para guiar sus pasos. Si la luz se movía, ellos se movían. Si bajaba, ellos bajaban. Cada uno de los viajeros estaba casi en un trance, importándoles solamente el orbe resplandeciente a unos metros delante de ellos. Pero para el líder, sin embargo, no había tal privilegio. Proseguía sin ver, sintiendo el acantilado con su mano libre, aunque su piel estaba tan entumecida que casi no podía sentir nada. Mientras el camino se curvaba de nuevo, hizo un paso en falso y tropezó en tanto una brisa del viento le daba en la espalda. Desesperadamente trató de agarrarse, pero desafortunadamente sus dedos congelados no pudieron atrapar nada. Con un grito terrorífico, se resbaló del acantilado y cayó al lago negro y frío. El resto del grupo
solo vio caer, obviamente. Todo lo que vieron fue su orbe resplandeciente cayendo del risco y desapareciendo en la oscuridad. No había tiempo para estar de luto. Continuaron, pero la tormenta empeoraba. Luego de otro minuto, uno de los niños, con su cuerpo incapaz de contener el frío, cayó. Su linterna brilló hasta que el agua agitada se la tragó. Otro, viendo esto, perdió su balance y cayó. Este patrón siguió hasta que solo quedaron 5 personas revolviéndose en la oscuridad, siguiendo la luz frente a ellos. Aunque se esforzaron, los acantilados eran implacables. Los hombres restantes terminaron siendo 4, luego 3, luego 2 y luego solo quedó uno, quien, según la leyenda, maldijo a la tierra mientras sus piernas se resbalaban y caía cientos de pies abajo. Su linterna fue la última en ser extinguida. De los 20 miembros que trataron de superar los acantilados, ninguno sobrevivió. Dicen que a veces, cuando las condiciones son las correctas, puedes ver orbes de luz a lo largo del acantilado, símbolos de los viajeros perdidos que nunca encontrarán sus hogares. Mientras la historia finalizaba, dejando a los campistas en un extraño silencio, vi luces al frente. Una ola de alivio me inundó. Apuramos el paso y encontramos la estancia de guardabosques llena de gente corriendo de un lado para el otro, cargando camiones y gritándole a las radios. El viento empezaba a ser muy fuerte y escuché truenos a la distancia. Un hombre grande, fuerte, con una gran barba y un gran bigote corrió hacia nosotros, diciéndonos que nos metiéramos en los camiones, porque no había mucho tiempo. Laura y yo llevamos a los niños a uno de los camiones y preguntamos qué era lo que les estaba pasando. Él nos dijo que había una gran tormenta que venía hacia nuestra área, que ya habían alertado de tornados y estaban llevando a todos fuera del bosque. Trepábamos el camión y colapsé sintiéndome como si me hubiera dado un golpe en las tripas. El guardabosque trepó al frente y tomamos un camino hacia la ruta. Mi cabeza estaba girando. No podía ser posible. Laura, que se había sentado a mi lado, manteniendo su voz baja, me preguntó cómo era posible que hubiera sabido lo que estaba pasando. La miré. Mi cara se sintió desprovista de sangre. Vi las luces, Laura. Ella se quedó boquiabierta un par de segundos, entonces preguntó cómo era posible, que cuántas luces había visto. Le contesté que 8. Miró a los campistas que estaban ahora tendidos, dormidos a pesar de la ruta de baches. Con sorpresa, ella dijo que esos éramos todos nosotros. Así es. Asentí y me acerqué a ella. Laura ya había escuchado la historia de los viajeros y sabía que me había saltado una parte importante. Las luces eran reales, pero no eran aleatorias. Y estaban brillando, flotando de adelante hacia atrás, formando un pequeño arco. Era porque tenían un mensaje, una advertencia. Una luz brillaría por cada persona que iba a morir.